Bonjour, bienvenue dans Bref de Poésie. L'émission d'aujourd'hui est consacrée à Gérard de Nerval, qui est né en 1808 et mort en 1855 d'une mort tragique. Il a terminé sa vie en partie interné. Et donc aujourd'hui, cinq des 12 sonnets, je vous propose 5 des 12 sonnets qui constituent l'ensemble des chimères. Donc il date de 1854. Euh, voilà. El desdicado, le déshérité. Je suis le ténébreux, le veuf, l'inconsolé, le prince d'Aquitaine à la tour abolie. Ma seule étoile est morte, et mon luth constellé porte le soleil noir de la mélancolie. Dans la nuit du tombeau, toi qui m'as consolé, rends-moi le Posillipe et la mer d'Italie, la fleur qui plaisait tant à mon cœur désolé, et la treille ou le pampre à la rose salie. Suis-je amour au Phébus, Lusignan au Biron? Mon front est rouge encore du baiser de la reine. J'ai rêvé dans la grotte où nage la sirène. Et j'ai 2 fois, vainqueur, traversé l'Achéron, modulant tour à tour sur la lyre d'Orphée les soupirs de la sainte et les cris de la fée. Myrto. Je pense à toi, Myrto, divine enchanteresse, au Posillipe altier de 1000 feux brillants, à ton front inondé des clartés d'Orient, au raisin noir mêlé avec l'or de la tresse. C'est dans ta coupe aussi que j'avais bu l'ivresse, et dans l'éclair furtif de ton œil souriant, quand au pied d'Iacus on me voyait priant, car la muse m'a fait l'un des fils de la Grèce. Je sais pourquoi là-bas le volcan s'est rouvert, c'est qu'hier tu l'avais touché d'un pied agile, et de cendres soudain l'horizon s'est couvert. Depuis qu'un duc normand brisa tes dieux d'argile, toujours sous les rameaux du laurier de Virgile, le pâle hortensia s'unit au myrte vert. Delphica. La connais-tu, Daphné, cette ancienne romance, au pied du sycomore ou sous les lauriers blancs, sous l'olivier, le myrte ou les saules tremblants, cette chanson d'amour qui toujours recommence? Reconnais-tu le temple au péristyle immense et les citrons amers où s'imprimaient tes dents? Et la grotte fatale aux hôtes imprudents où du dragon vaincu dort l'antique semence? Ils reviendront, ces dieux, que tu pleures toujours. Le temps va ramener l'ordre des anciens jours. La terre a tressailli d'un souffle prophétique. Cependant la Sibylle, au visage latin, est endormie encore sous l'arc de Constantin. Et rien n'a dérangé le sévère portique. Artémis. La 13e revient, c'est encore la première, et c'est toujours la seule, ou c'est le seul moment. Car es-tu reine, ô toi, la première ou dernière? Es-tu roi, toi le seul ou le dernier amant? Aimé qui vous aima du berceau dans la bière, celle que j'aimais seule, même encore tendrement, c'est la mort ou la morte. Ô délice, ô tourment, la rose qu'elle tient, c'est la rose trémière. Sainte Napolitaine, aux mains pleines de feu, rose au cœur violet, fleur de sainte Gudule, as-tu trouvé ta croix dans le désert des cieux? Rose blanche, tombez, vous insultez nos dieux, tombez, fantôme blanc de votre ciel qui brûle, la sainte de l'abîme est plus sainte à mes yeux. Vers doré. Homme, libre penseur, te crois-tu seul pensant dans ce monde où la vie éclate en toutes choses? Des forces que tu tiens, ta liberté dispose, mais de tous tes conseils, l'univers est absent. Respecte dans la bête un esprit agissant. Chaque fleur est une âme à la nature éclose. Un mystère d'amour dans le métal repose. Tout est sensible et tout sur ton être est puissant.
crains dans le mur aveugle un regard qui t'épie. À la matière même, un verbe est attaché. Ne le fais pas servir à quelque usage impie. Souvent dans l'être obscur habite un Dieu caché, et comme un œil naissant, couvert par ses paupières, un pur esprit s'accroît sous l'écorce des pierres. Voilà le texte du grand Gérard de Nerval. Et j'aurai le plaisir de relire de sa poésie dans d'autres émissions, sans en douter nullement. Je vous souhaite de passer une très très belle journée en poésie et je vous dis à très bientôt. Au revoir.